veel nägid metsas? Kus osas sa käisid? Sa ei tea, mis otsas sa käisid või? Suure kivi otsas. Suure kivi otsas? Jah. Aga mis selle kivi nimi oli? Maja. Maja kivi või? No võt. Kas sa olid enne ka siin käinud? Jah. Jah? Millal see oli? Kui me jalutasime, kui ma olin väike, siis ma tulime käruga. Käruga tulid või? Sina ei saanudki jalutada või? Ma olin väike. Kas sa ka seal kivi otsas käisid või? Ei, Matjas. Matjas käis, sina ei käinud? Ei, ma laulsin. Sina laulsid hoopis. Mis laule sa laulsid siis? No, laula meile mõni laul. Ei või laulu. No, mõne laulu võid ikka laulda. Laulada. Ma ei taha laulda. Sa ei taha laulda või? Ma ei saa muidu lauda, muidu läheb singe kurku. Kui näts on suus, siis ei saa lauda.